Лень يحلولر يعين بيحكيفينج روبرت قيل процесс يرزي نباحت عداق قويت شقاچينا تون قيل خوش قيل خوشنس شيزوفرينيا او لزردو جعدر استيلينج بسيخياترش دلا ظلم ديش ساوانچوح ديريجين قيت شخلر كورتا عليرين نباحتي حاجي روبرت نوخچي غيز لوي سيمفيروباليح ليترخا امرور باقنا زورب نشكاح ارسش بيسبول غوجمش قبول غيز شليرين تار لتريح داربانتيني قاچينا شي كرچخنح غلق تولشدو بيحكينش دالوتش شيمرشي اسكش دوش دو официалях دقيقينا امريكان سانتوخنچ штатш تويتريت شيبينتح президенту Трамп Дональд яздина шеймарч ислам пачхалшех олшто бантях американ темлош толам бакын Республикан партиян сенатору емылбина Трамп сацам. Американ эскарш шеймар ардахах толам жиат хошках гажричунях шейман президентях Асад Башарях бүс элцо. Дықич ахчыныш курхалшлеринч алгайчурч масех министралан урхал хочун ишт регионерч банкхил белхойн гуллык киелелист дахажина. Банка харц чуч сайелина церцарх субсидишна коммунал хаштех багрхош шейк дакачин ахчыныш дихдошалцар. Юдыч пресс-конференция президенту Путин Владимира Шенгергах был турпалхой буэлла нохчичу халык бин Псковер десантхой. Шезер гатам хочун духалт бина бездге елхит жемчстаг. Тарих дин висир елх. Шиндинах духалят үш эхар биелшт тамиен беул. Үш бук турпалхой элла президенту. Ишт бу маршо радион боц керилхамыш. Хорш кебеш шүр биештер оюшу тансайтях.